Selamat sejahtera semua. Welcome back to my channel. Video ni sangat ringkas lah. Saya nak tunjuk satu produk baru. Bukan produk baru lah. It's been in the market for very long time. Tapi sekarang baru saya dapat time untuk review benda ni lah. So produk ni adalah underseat subwoofer. Underseat subwoofer Infinity Basslink Mini. So Infinity ada banyak variant dalam underseat mereka. Yang sangat famous tu Infinity Basslink SM2 atau SM. So ini adalah adik dia lah, adik kecil dia. So saya nak buat unboxing serta overview lah. Kalau you dah beli underseat ni kan, you akan dapat warranty card, and then you akan dapat manual. Manual ni tolong jangan buang, ada banyak information lah. Cara nak pasang dia apa function button, apa function face. Semua benda ada. So dia ada banyak language lah. So kita tengok yang bahasa Inggeris je lah. Yang lain semua tak perlu, kita tak faham. So kita buka ini, kita dapat dia punya remote control punya kabel. Yang ini macam Ethernet kabel lah. Itu kabel dia. And then you akan dapat power harness. Alright, so this is the power harness lah. Generally saya tak berapa minat connector macam ni lah. Yang type macam ni, saya tak berapa minat. Disebabkan dia tak ada flexibility sangat tau. So dia bagi wire macam ni. So kita kena buat wiring sendiri lah dan bagainya, which is messy lah. I don't really like it. So you ada you punya ground. You punya ground, and then you punya power. And then kita warna biru ni dia remote turn on. So yang ni kita tarik kat aksesori lah. So masa kita buka kunci dekat aksesori, baru ada power ni. So switch dekat dalam ni akan on. So ini adalah high level input. Kita pakai speaker level. So kalau kita pakai speaker level, yang ini tak payah. Not necessary. Alright. So itu adalah harness dia lah. Second, you dapat aksesori lah. Screw bracket, mounting, and you dapat fuse sekali. 15 saja fuse dia. Kotor, jari kotor, jangan abaikan lah. So ni adalah remote dia. Buka remote dia. Dia sama lah, sama macam Basslink punya remote dan lain-lain produk Infinity. Alright, ni base dia. Tak boleh fokus pula Hanat betul. Ni sub level. So dalam SM dan SM2 dia warna hijau, tapi yang ni saya tak tahu warna apa. Biasanya dia cerah sangat lah. Saya tak berapa suka benda tu. So your Ethernet cable akan masuk sini. And then masuk dekat amplifier. Tu kat sana lah. Alright, kita buka unit dia. Alright. Agak berat benda ni. Walaupun saiz dia kecil, tapi dia agak berat. Oops. Alright. So inilah back end dia, back plate dia. Alright. So you akan ada you punya power level, and then you got your RCA, remote, gain setting, apa lagi? Bass boost, low pass filter. Ini auto turn on yang saya bagi tahu tadi tu. Kalau pakai high level input, kena on benda ni lah. So dia akan detect signal dari speaker, dia akan on sendiri. So kalau pakai RCA tak boleh pakai feature ni. Kena pakai high level input, baru dia akan jalan. Agak solid lah. Tak nampak apa-apa lagi. So dia sleek lah, kecil, sangat kecil. Kalau kita nak bandingkan size dengan Basslink SM, so dia sangat kecil. So size comparison dia agak nampak jugalah. Ya, saya zoom out sikit boleh. Oh, dah maksimum. Ini SM lah. So ini yang Basslink Mini dia. So saya akan install subwoofer ni dalam myvi. So saya akan buat video how this thing perform lah, cara dia, performance dia macam mana, sedap ke tidak, baloi ke tidak. Ni lagi mahal daripada SM.
Okay, dimension wise lagi kecil, tapi cone area dia besar. Okay, dia tak bulat tapi dia macam rectangular shape macam ni lah. So you get more cone area kalau kita bandingkan dengan 8 inci yang bulat tu. Okay, so yeah, this is the overview untuk Baselink Mini. So saya akan buat video sound test dia macam mana. Ramai itu dia Infinity Baselink Infinity Baselink Mini. Okay, saya tak boleh buat banyak demo sebab copyright issue lah. Okay, so yeah, harap video ni boleh dapat insight sikit lah pasal underseat subwoofer ni. Okay, so yeah, thanks for watching. See you guys in the next video.